Chinsa chinyinga butuko bwokyare no bwegena sema rwa yabono chinsemo chinga niko cyarro kanista bwati chinguru cyumuriro eyongo bwati kano buyu bwakorekane mambi ya rero chinsemo cyake gati abo system egekeire imeye account ya Kisi abantu baraba kagerwa niko bekera nasema mambi ya rero chinsa kiandanensum abo asabanyara ko basiba chingoli nabo konyara ko batingerania nseme yo abarendi benseme yo nakorera abantu abukonyara ko so asensemo yestima egekere chinsemo cyake gati ko ibintu gati ya ibintu bigotumeka ko bwatoka chinguru cyumuriro otaye chinsemo ayo anemone county ya Nyamira, county ya Kisi, county ya Mabina bugane county ya Migori nikochinga kichi abantu batamane bintu bitane tishiringi milioni 10 ejunkorengana ne company ya Kenya Power asabate bintu ebindi gukiraboni gabitara toka na bobo tukyo butinde niko bwacha kigwe igoro yakore yakorekana semambia ya rero natukumanyigwa no muri kwito joba maangi Chinsemo chinyinge ime county Nyamira na Kisi nigo cyaba chikoborwa omulero eyemaega yegetuo kyomulero gya Ketrako ime county ya Kisi ensemo ya Kigati bosaganwa nabakagero bobo ibi emambia ya rero amalieta engoro ku Wycliffe Ombaki oyo bonuke nje no yomo wabakori emeremo be company ya Kenya Power okoruga bono county ya Gusiengima umuriro ni wonyara ko bakogosira gwansira chinsa kianda kya butuko una banyara ko bakora ufamishi ugo lakini rende una company ya Kenya Power tuatemire sana n'abanjine bayita so kubaterana tuanyare ko batokoira ni umuriro asi chinsemo inke una bono Kisi town ne chinsemo chinde tuirani umuriro nane ntogendete process yoko irani kolengana na kiroli n'abakori emeremo asege station yekyo niga abayibe ababete bawikerana obutuko bwa rero nako basiba abakori emeremo naboigo abarendi bege station yekyo asebabete bakuyiba kiwachi obwerania asege station yekyo engane abage koirera omuliro kobora ase chinsemo ao pamia station yeyega banyara ko bagosiba abasigari baito na abakoreri emeremo barenga ase station baba siba chingoli banyara ko bakuna cha chikebo kiriji ko nyara ko ba chobwererania se oko samba system ase company mono una matuka ya itire tuatua transformer chinyinge chiko ibwe nsemo ya marani ogeka nagochia totaye mono Homa Bay county transformer chiaguro chinyinge chikoibwa niga ba obisaba nene kurwa sekiombekeria Ketrako igetenerete okono no komorero baba gusaba abamenyi be county Kisi na Nyamira ose onde bwensi orabaga konyora omukagero onde bwensi gwaka oroboti ase abanyanyimbo elinde baba kwirerwa egetambokerio egetindi ni ligo kugora chikebecho bunge yaito ye isaransite omwaka 2018 ekarosiriji koli kongsa ekero konyoro gokoni bintu binga bunebi okoirukotin efanya yake goteba to wa kwanzi milioni sana gososi bimyaka 10 neriji koli very serious yongo tebia abantu banga buna banga kogo ikerwa tubati morene nabana inchi 9 ama bakolega saba Kenya Power tobe amo asokulia abantu banga buna ba asengenzo eke no kwene amagendera gusimageka ndiamo na igo toko boria abana inchi ando basi asemore kimora arole kende gyonsi mokoranga igenteke okirueta Kenya Power to report inchuo bisi eito to report elinde tokonyane kurenda network kiagera bona yono tukwana atulimeti asa nene sana stimateyo nigo abobisa kurwa sekiombekeria kora obutuki gya DCI baba wikirana asensemeyo nago chaka okora obutuki obutindi elinde kumanya ningo obete gakokora inganeye kurwase egetuo kemurero gya Kenya Power gya Kigati ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.